Janda saya. Enakan janda lah, punya laki mah ribet. Punya laki 9, mati semua. Enakan janda, punya laki mah ribet. Asal nonton netek dulu. Ada bagian netek marah-marah. Emang saya motor dipakai terus. Bingung. Dok, kenal lu sama gua, Dok? Apa? Lu kenal sama gua lu? Ih, tahu tuh nanyain kenal sama gua. Janda gua, Dok, gua. Siapa? Gua. Abang janda? Iya, abang. Dok, perempuan, abang. Perempuan? Begini cakepnya. Perempuan mau ada kondenya. Ini. Yang racun. Emang gua beli pisang. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung belakok. Bila gua, Dok. Apaan? Hah? Ini lelaki apa perempuan sih? Perempuan lo gua, jadi nggak ngasih gua perempuan ke. Perempuan lo masih ada yang nonton lo, perempuan. Iya. Dadanya nonjol. 2 biji ini mah kempes bagaimana disebut perempuan? Ada yang lancang pengen netek, gua turun ke bawah. Hok di sini dong. Oh, ada di bawah. Iya. Oh, ada 3 itu. Daging lebih satu. Lebihnya panjang amat. Dukunya bego banyak potong. Mari sing motong. Mari dia motong mah. Jadi ini siapa sebenarnya? Mas Saman dong gua. Mak. Ah. Ih, begitu dibilangin Mas Saman saya baru ngeh. Emang lu kenal gua lu? Coba ada pesona. Iya nggak bolong ya bokong. Oh, kuntilanak gua. Begini contoh. Ini Mak. Ya. Kok mata Mak ada 4 sekarang? Mana mata? Itu. Ini bukannya mata. Apa? Lato-lato. Mikirin anak gua cucu, Dok. Ini Mak, aduh, mulut kuncup amat ini. Gua nggak boleh ayam. Lancip. Nih, Dok. Iya, iya. Gua punya anak 1. Punya anak. Yang kedua. Punya anak? Punya. Berapa? 2. Udah ninggal semua. Ini Mak punya anak, beranaknya dari mana? Dari sini, dari bokong. Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Mau gua motor Vespa gua. Cucu 2, Dok. Anak berapa? Anak? Iya. 2. 2. Matu. Mati. Mati. Iya. Waduh, waduh. Dari siapa? Iya benar. Itu dari mana? Dari RW Subur. RW Subur. Dari Bos Didin. Oh, yang kurus kering. Ini kurus kayak babi kurus. Itu yang pertama dari siapa? Ah, Yang dari Bos pertama. Didin. Hah? Bos Didin. Bos apa? Bos Didin. Didin. Enggak, enggak boleh. Didin Gebe, tahu lu Didin Gebe? Ye. Didit, Didit. Siapa? Didit. Orang dia ngasih duit dibilang pedit. Dicoret kali mah. Didit, dah, udah, udah, udah. Nih, Dok. Kenapa? Gua punya anak. Iya. Ini kan mantu gua nih. Iya. Mantu nih. Nah. Mantu ke Samsar. Iya. Samsar mantu gua. Gua mantunya. Ye. Gua mantunya, Nah. mertuanya. Nah, si Amsar siapa? Si Amsar mertuanya. Nah, emak mantunya bagaimana sih? Nih, lu coba dong. Si Samsar, si Amsar mertua. Nah, Di. mertua siapa? Mertua gua. Ya. Mantunya siapa ya? Di, udah benerin apa? Mertuanya si Amsar, ya gua mantunya. Si Amsar mantu emak. Nah, ya betul. Tuh, emak jadi mertuanya Amsar. Nah, ya betul dong. Nah, ini si Tamat. Iya, lain. Oh, lain. Ya. Iya. Punya anak dua. Oh, ding. Oh. Ya. Makasih, Neng. Alhamdulillah. Dari siapa? Neng. Neng apa? Nggak mau disebut namanya, yang penting kita doain. Neng Bulan Teti. dapat rezeki. Neng Teti. Neng Teti. Iya. Kenapa kakak lu? Orang Neng Teti. Bukan. Panggilnya singkat aja. Oh, singkat. Jadi Neng Tet gitu. Di Neng Tet, waktu kodenya Neng Tet. Maksudnya Teti, jadi dipanggil depannya aja Neng Tet. Yang penting ada nanya aja. Iya. Gua punya cucu dua. Ya, tuh, benar tuh. Waduh. Makasih, nih Dok. Gua punya cucu dua. Yang satu Mardani. Oh, cucu emak. Ya, yang dua Sisri. Yang kedua Sisri. Ya. Perempuan laki Sisri. Perempuan. Oh iya. Mang kata mantu gua, Mak, kalau si Mardani udah besar, iya. Ada tanahnya. Oh, ada tanahnya. Iya. Jadi dia main kotoran dulu kali. Bukan. Habis? Bapaknya bilang ke gua ada bagiannya. Oh, bagiannya. Iya, ada mancingnya. Warisan. Iya, warisan. Iya. Gua makan mana desa dia makan. Iya. Gua manggil si Rintik gua. Iya, panggil deh. Dik! Kemana tuh anak kan jadah. Dik! What? Oh. Mendem banyak ini. Baik. Oh, habis lepajang keluar. Mirip emang. Wah, ada yang tuh anak. Baik. Waduh. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Ma. Ma kemana ya? Rumah sepi. Beritanya mah ada itu, Mak. Kayak orang gila aja nih, Mak nih. Mak. Nih, Mak nih. Mak. Torek. Kita pulang, Mak. Nih, Mak di sini boeng. Mak. Di kolong balai nyumpet kali, Mak ya. Mak. Oi. Suaranya mah ada, lagi nyangkut, lagi masak. Lah, iya ini Mak. Emang mata lu kotok kali ya? Saya pulang. Emang dari mana? Emang emak saya ke pasar kagak tahu. Dari pasar? Emang ngapain ke pasar? Lah, belanja, Mak. Belanja apa? Sayuran. Sayuran? Iya. Orang mah juga udah beli sayuran. Emang? Mau udah beli bayam. Udah beli bayam? Cesim, kangkung, bayam, segala macem. Tapi mak nggak beli. Ol. Nggak beli apa, Mak? Ol. Mulut kuncup amat gitu. Ini ngomong-ngomong turunin berat, Mak. Aduh lu ini anak. Mari. Kebelah biasa. Masa orang kentut disco? Saya mah bingung sama emak. Iya. Ikutin emak nggak kaya-kaya, emak ngepet kan jadi babi. Nah, lu gedean tolol. Saya? Iya. Ntar kalau kita kencet di pintu bagaimana? Kalau tiup lilin gua antar ini enggak. Emak tadi dibagi apa, Mak? Bagi duit. Sama siapa? Sama bubur, sama si Neng. Atuh bersyukur, Mak. Ya, itu mah doain. Iya kan besok hari Senin. Ngapain? Sama main yayasan. Lu tolol. Tabok lu malu-maluin aja nak nih. Ah. Anak. Mati. Lu nggak tahu laki gua mati. Wah, mah gonceng siang dari. Lakinya mati, Tik. Mati. Innalillahi wa inna. Ada di ada ada. Ada. Kebalua. Kontol kuda. Di rumah siapa nih? Rumah Bapak Ustaz. Banyak Ustaz sini memang. Kontol kuda. Nggak boleh ngomong jorok. Jorok, Mak. Atuh Emaknya ngomongnya. nyari gara-gara. Atuh, iya mau bagaimana kayak nggak boleh ngomong jorok. Emang kuda ada apanya? Ada Aduh, lagi batuk-batuk aja saya gara-gara kemarin lagi tebak angin. Tebak angin saya geber-geber. Lain saya emak yang melayang ke atas tuh. Emang gua layangan. Emak lagi ketebak angin. Ban emak, mama ipis awaknya. Gua mah diet nggak makan nasi. Ketebak. Tuh Bang Dodo. No tadi kata Bapak Hajat tuh gini. Tik-tik itu malu iya. Kok kakinya kanan semua. Emang gua bebek. Mulutnya kuncup. Lewer bacotnya nak nih. Gua dipilak begini. Lewer mak. Atau emak nggak nawar-nawar saya. No serintik anak gua no udah lama jadi janda. No bagaimana kan? Wah! Ih gua gampang lu. Lah. Kan lu bini gua lu. Laki saya mati. Ibu udah pulang, ibu udah pulang. Duh, gua kayak artis. Emak kayak seceng aja tuh. Temennya Sun Gokong. Ada. Pakai adem. Mak gua ngapain masuk ke dalam ya? Mak. Mak. Waduh. Iya. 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 Gua kayak penyanyi band aja ya. Aduh. Itu orang jadah deh. Begini cakepnya. Lo gua kayak dokter ya. Hah? Dokter ambles, Mak. Dokter kebo. Ya. Alah kemarin saya meriang memang di Jeos. Biarin kacamata gua pecah, awas dia. Nih pakai ini malu. Nenek genit itu udah tua-tua gak. Lah saya jadi anak nggak genit kayak kontol kuda. Pegang. Kontol kuda dipegang. Lu mah nggak mau tolong. Mau apa? Udah pantesan begitu. Udah jangan dipakai itu, mau udah pantes begitu. Kok kayak artis? Pantat monyet. Mak, ini rumah pada sepi kemana ini anak-anak, Mak? Si Merdani belum pulang. Sekolah? Ih, baru sekolah. Habis ngikutin aku. Dagang es mambo. Atuh emak anak suruh Suban, ngikutin aku. Suban, Suban, los. Habis, Suban, habis. Suban, Suban, los. Goblok. Suban, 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 los. Suban, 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 los. Suban. Ayo dangong aja. Mak, Mak, dia hari-hari ini miliknya jelek, kemarin gila. Hari nggak ikutin. Iya, miliknya lagi jelek. Suban los, Suban, Suban, Suban los, Suban, Suban, Suban los. Kembali Ustadz Yakub loh. Lah nggak mau tanya bodo amat. Mak, mak petong. Assalamualaikum. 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 Entah nggak aceng, Mak. Itu orang nasibnya jelek ini anak 2 hari. Berani. Ya, Mak. Aku lu ngaji ke ngajinya. Aduh ya bener, tong. Kadang-kadang lu tiap rumah maka kuburan bapak lu. Pak Ustadz nggak ada yang mau ngajarin entong, Mak. Mana? Udah aman, entong inget-ingetan mulu sama Baba. Nah, kan udah meninggal. Iya, Baba udah meninggal. Iya. Dulu waktu Baba masih ngomong sama Emak, entong nggak dengerin, Mak. Dengerin? Iya, katanya lu tong jangan khawatir kalau Baba kagak ada, kata dia begitu. Iya, bener, bener, bener. Masih ada bagian Baba. Entar kalau umpamanya lu udah gede, lu ke sono ke rumah mancing lu. Udah saya umur 10 tahun, nggak dengerin bapaknya ngomong. Mak, ntar kalau dia dapat bagian, kita beli motor yang pantatnya gede. Oh, itu yang setangnya bisa ngendet setean. Iya, pantatnya gede. Itu ngomong motor memek itu. Di memek. Aneh. Memek. Ini ada saya kemana, Mas? Di kemana? Roy! Hah? Neng mau makan nasinya dihabisin sama abang, Mak. Entong lapar, Mak. Saudara amat lu, sedang sedikit. Makan saudara, Mak. Pikiran, Mak, pikiran dia udah makan. Entong habisin aja. Tadi emak makanin ceker ayam. Emak makan ceker ayam. Tinggal kuahnya doyan lu. Enggak. Itu kuahnya no, kobokan minum. Mak punya pala, Mak. Udah jangan ngomong lah, gitu lagi. Bukan kan kempaan gua enggak. Mak punya pala, Mak, goreng, Mak. Ya mati pala gua digoreng. Mana Mas saya minta pala, Mak? Jangan. Palanya ditunduk aja tangan. Tinggal lehernya doang tuh. Ini siapa, Mak? Ini siapa ya? Oh, dapat cucu berapa? Oh, no, cucu juga. Ini perempuan cucu juga. Dia mah rajin sholawatannya. Sholawatannya ini rajin. Iya, sholawatan Naria. Naria. Emang bisa lu Naria? Mak. Tadi Mpok Ana ngasih duitnya itu, Mak. Masih. Hah? Masih. Kenal sama orangnya tadi? Kenal. Kenal. Kenal lah. Bagus kalau dia ngasih, Mak. Kalau dia janji sama saya tadi, Mak. Ntar kalau malu keluar gue mau bagi duit, kata dia begitu. Hah? Enggak, saya mah nggak nolak. Ma, emang si Mardani anak mak? Iya. Ji, kemarin mak bandel itu anak mak. Emang Kemarin mainnya di jembatan busuk mulu mak. anak sial. Mama gua. Bukan, Ma, bukan entong itu mah dia masalah lihat, Mak. Kurang ajar nih, belajar ini. Kagak, Mak. Entong mah lagi belajar doang di situ di jembatan busuk. Ini kurang perempuan itu gua kamparin. Kan jembatan busuk di mana sih, Bang? Gua juga nggak tahu. Ngomong-ngomongnya aja itu Nih, dia. Mardani. Iya, Mak. Gua mah bukannya mau nerusin sekolah yang Iya, mau ada. Mm-mm. Ya. Saya bapak lu ngomong, Iya. maaf kalau anak saya udah besar berdua-duanya ada tanahnya Nah, di Serang. Di Serang. oh jadi Mak tahu tempatnya? Iya. Itu mah yang saya jadi bahan pikiran, Mak. Tapi bapak saya ngomong, tapi saya nggak tahu alamatnya. Dulu mah gua tahu alamatnya. Atau dulu mah lagi kecil gua saya diajak, cuma udah keder saya sekarang. Dulu rumahnya kebaya dulu mah. Serang, kampung pisangnya dituntun. Lewer bacot. Mak, sekarang mau begini aja, Mak. Iya. Kalau bisa, Mak, Mak, Ah, anterin saya ke sono ke rumah cing saya. iya. Kali-kali aja bagian bapak saya masih ada. Iya, kalau lu dapat duit nah ya buka-buka konter begitu ya. Jadi konter orang kita buka. Assalamualaikum. Salam, tamu. Tamu lagi lah. Nggak jadi. Masih dari tadi disuruh perginya kagak mau. Dulu. Bete nggak salah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggak jadi lah. Eh, orang jadah gimana? Bukan tamu, Mak. Bukan, kan liwat aja. Ya, Iya. mantap lah. Heeh. Intik lu di rumah lah. Iya, kabar sama lu. Mak, kita kalau dapat duit, Iya. kita beliin oleh-oleh ya, Mak ya. Pokoknya gua beli yang paling manis sekali. Ah, coklat. Bukan. Apa, Mak? Paku halus. Mama, Mak. Ada, Mak. Ayo lah, ayo dah. Mak, Mak hati-hati ya. Iya, Iya, ntar. ya lu masuk. Kita kalau dapat duit, mbok, mbok beliin ya. Iya. Mbok, mbok. Itu yang kayak orang-orang. Apa? Baju yang baru. Ntar baju ini, baju bunting gua beliin. Baju bunting ada, Gua di Mak. pasar nyari baju bunting susah nggak ketemu. Ya udah, sih. Pantes. Iya, baju bunting mah kagak ada, Mak. Hati-hati ya, Mak ya. Ya, salah, enggak ada. Ya, nah. Ayo dah, Yuk. Ya. Mak, hati-hati, Mak. Ya, Mak. Mak, jalan dari tengah, jangan ke pinggir. Surabaya berupa-rupa. Surabaya berupa-rupa. Kelihatan. Bukan, dia rumahnya kebaya, ini mah gedong. Pohonnya mah pohon itu, Mak. Gue bingung rumah dia apa bukan ya? Coba nanya, Mak. Hah? Coba nanya, Mak. Gua nanya no no. No, Pak RT no. Nih, udah bener ini. Udah bener ini. Mak belum nanya, bener ini. Kawan dia, Oh, siapa tuh dia? gua baca ikut lah. Udah kesewotan dari malam kali. Ada. Emang mau nyari rumah siapa? Hah? Nyari rumah siapa? Besan saya. Hah? Emang jadi haji belum? Dia mah rumahnya sebelah rumah RW. Iya, RW mana? RW Narya sebelahnya tuh. Oh iya itu mah. Iya. Ini kali gua jalan dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Ya ada orangnya. Kok beda suaranya ini? Suara ini suara orang susah, Mak. Bukan, ini lain ini mah bukan rumah dia. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya tetamu. Tuh, Mak. Suaranya aja tenang. Iya. Orang kaya mah nggak begini suaranya. Ih, ini bukan rumah dia ini kali. Lah, bukan rumah dia kali. Udah dia cirinya di belakang rumahnya tuh rumah RW Narya tuh di belakang rumahnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya besannya Rojali. Orang amat. Ada tuh orang. Ngeselin. Bodoh amat, Mak. Aduh ngeselin. Pilek-pilek begini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua tabok juga keluarga nih. Orangnya modalnya bagaimana kali? Saya tukang beca. Caplang salah ini. Mak kenal, Mak. Mak kenal. Aduh kenal aja. Habis ketemu. Duh. Saya bener ya kayak lencik gitunya. Tapi si lencik. Kalau ke rumah gua mah ada anak kecil mah main. Lencik nih, lencik gitu. Makanya kak kupingan ya begal. Saya tetamu. Enggak nanya. Enggak nanya. Bapak mau apa, Pak? Ini bapak. Ini bapak mah ini. Saya. Siapa? Mas sama. Bohong. Iya. Kemarin kenalan di sana bukan sama namanya. Siapa? Alexa. Alexa di KLB. Oh, Alexa mah. Di KLLB. 50. Iya kita doain supaya baik lah. Mas siapa? Saya Mas Saman. Mau numpang nah ini rumah besan saya Rojali. Ma besannya Pak Rojali? Iya. Dulu rumahnya kebaya dulu mah. Atuh itu mah dulu mah. Iya. Sekarang dia jadi orang kaya. Ma masih ngebeca? Masih. Oh iya. Dua. Nah ini piaraannya Pak Rojali. Kata gua ayam kalkun. Namanya si Menel, tapi dia kayak burung goak. Iya. Oh iya. Ntar di sana. Wah! Ini dia. Saya pengen ngorbol gitu lah. Apa? Ngorbol. Oh ngorbol. Ya. Ya, jadi begini ngorbol. Ada keponakannya dua. Ma orang. Atuh bubu sama gua setan. Coba maju. Oh. Coba mundur. Bagusan mundur sama maju. Gua udah mati. Emang dia Neng dari mana nih, Neng? Neng dari kampung. Ma perempuan. Perempuan. Saya. Mana tetehnya? Nih. Kok taruh di situ? Di sini kabar dikenyotin aja turunin. Oh iya. Bibir mah kayak empot ayam. Ya, mantep kenyotannya tolol. Wah, kakinya kanan semua. Emang gua bebek versi. Jadi Mas Saman? Iya. Mau perlu? Perlu ini mantu saya, cucu anak-anaknya. Oh begitu. Iya, Samsar. Oh, tapi saya nggak nanya. Gua bapak bilang, budak. Kok tukang beca marah? Bukannya marah, bapak bilang setan kali si tolol. Kok mama tanya ada empat? Ini bukan mata. Habis. Satu. Oh. Ada siapa, Bang? Ada si Alexa. Alexa. Itu kok pipinya ada tompelnya? Lewer udah tahuannya lah. Pegel gua kali pada. Ini bujangnya kali ya. Masih bener, Mak? Masih. Oh, pantas. Coba mukanya. Ma, muka Mak kayak permen karet. Gua mau nanya, gua juga bingung bawa-bawa ini. Coba. Kayak geplak. Bersih. Ini siapa, Le? Ini. Oh, ini anaknya Pak Haji. Kenapa? Ini anak Pak Haji. Ini anak Pak Haji. Botak. Jadi Mak perlu. Iya. Sama Pak Haji. Ini ada ponakannya. Oh, ponakan. Siapa namanya, Mak? Ini. Iya. Merdani. Oh, Mardani. Iya. Katanya Marsona. Sono bukan ketek. Siapa, Bang? Hah? Ini siapa? Oh, ini Lola. Epo. Jangan salaman. Sama cewek mah nafsu nih. Atau mpok saya juga deh, ada batasnya. Percis nih kayak tukang beca nih. Ih, lah, semalam mah untung. Kira gua ngap-ngap aja. Jadi mau ke Mardani mau ketemu Pak Haji. Mau ketemu saya punya enci. Oh, kebetulan Pak Haji ada lagi istirahat. Oh, ada. Iya. Coba dibangunin. Iya. Daripada dibangunin mah mendingan beli semenin. Iya, saya pengen Pak Haji. Pak Haji. Ini ada tamu. Ada tamu. Tahu katanya besan Bapak Haji. Kalau kata gua kalau ada tamu orang susah jangan dikasih tahu gua. Dia nyelonong aja ke sini aja dia bawa beca. Gua beca. Iya. Coba itu mau bawa beca lagi. Tuh, memalukan gua. Tuh orangnya tuh. Ih, bebek bes. Bukan bebek bagong. Sama dulu bebek besan. Iya, san. Sama siapa bebek besan? Kamu jujur. Gua. Gila lu, Nong. Lu bukan si Dani lu. Iya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Suraman ya, anak bang. Ini sirup marjan ya ada. Aduh tawari marjan ya ada. Ada lu, abang ini abang, abang lu, anu teteh lu. Ini nenek-nenek siapa? Ini nenek kolot ini. Oh, nenek kolot. Besan sama ke situ. Besan. Nih, Lu udah tua dipanggil nenek kolot juga nggak apa-apa. Lu kapan perginya? Ih, makanya sering-sering datang. Saya udah 2 kali berangkat. Oh. Tuh. Hebat ya. 2 kali berangkat. 2 kali berangkat udah. Berangkat kemana? Ke Mekah. Cuci. Ntar kita berangkat ya. Naik kapal, enak naik kapal. Naik kapal. Kita bawa sepeda aja bertiga ya. Kapan nyampe nya bawa sepeda. Nih Ji. Iya, ada apa? Sama kemari juga ya namanya sama besan kan. Atuh iya. Cucu saya ponakan besan. Atuh iya. Ada perlu. Ya, silakan. Ngomong dong. Ada apa kamu coba? Dulu. Iya. Waktu saya masih kecil, Iya. Baba pernah cerita, katanya nanti kalau lu udah gede, lu temuin yang namanya Cing Rojali. Di situ masih ada bagian bapak lu, katanya begitu. Oh, jadi lu istilahnya nanyain masalah harta warisan ini. Betul, Cing. Tuh. Emang tong sebenarnya mah. Gua udah jual itu 2 hektar. Nah, kebagian nih gua Bang. bikin rumah. Iya. Sama gua pakai pergi haji duitnya. Iya. Nah, sisanya di situ. Hah? Ya nggak usah berat-berat, Cing. Lah, yang namanya juga udah bagian masing-masing nanti dikasih aja, Cing. Begitu. Per-peran aja udah. Itu kan hak bersama. Iya, ini begini. Iya, Cing. Emang lu nggak ngerasain tuh duit? Hah? Cing. Jadi udah kalau udah ngerasain, Tong, hah? Gua nggak tega sama keponakan, walaupun bapak lu udah nggak juga, tetap gua bagian itu gua pisahin. Iya, terima kasih, Cing. Masih ada berarti. Iya. Ada bagian lu. Iya. Emang belum sampai ke tangan lu? Belum sampai. Ini maksud Encing bagaimana belum sampai ke tangan saya? Ini kali, merene diseramper kali, diseramper. Diseramper, transfer, seramper. Oh, masih seramper. Ini begini sebenarnya, Besan. Tuh duit yang sisa saya bikin rumah, sama saya berangkat pergi haji, itu masih gede duitnya. Saya bagi 3. Oh, tuh, bijaksana tapi ya. Surang kebagian, surang 200 juta. Alhamdulillah. Nah ini keponakan saya 200 juta. Iya. Si Kilap 200 juta, saya kasih. Loh, saya berhubung udah pergi, saya mau cuma ngambil 50 juta. Berhubung saya udah bikin rumah, udah pergi ke haji. Iya, bijaksana ini. Cuman, jadi benar-benar belum nerima lu. Belum. Ai. Nih Nih duit saya titipin ke si Kilap. Waduh. Sebab kalau saya nggak bawa ke sono, mau ngambil tanda tangan siapa yang saya ambil sebab si Amsar, Bang Amsar udah ninggal. Iya betul. Maka saya ambil cuma hanya tanda tangan si Kilap doang. Atuh cing, orang mah Oh. jangan dititipin ke dia, cing dia. Aduh, atuh dia mah, aduh, saya jadi bingung ini. Atuh pan si Kilap juga encing. Emang betul, tapi kan saya Tuh. tahu tabiatnya dia. Kadang-kadang yang namanya titipan mah bisa juga kurang kalau masalah duit mah. Jadi lu belum nerima belum? Belum, cing, belum nerima saya. Mari mana gua ketek juga tuh si Kilap. Udah jangan cing, jangan. aja. Itu namanya sama saudara mah nggak usah marah-marah. Ih. Begini mah. Aduh bukan ngemaluin gua, ngemaluin gua. Bener nih. Iya, Mak. Berarti si Kilap yang megang kali. Iya kali, Aduh Mak. si Haji teh tolong amat lu Ji. Tolong dia. Lu mah, Ih, kan lu nolol-nololin Lu gua. panggil dia, Ji. Namanya. Maksud saya begini, Besa. Iya. Berhubung si Kilap juga sebab ini keponakan si Kilap, keponakan saya. Atuh iya begitunya mah. Masanya dari tangan saya istilah ke si Kilap dan si Kilap kagak disampaikan. Saya kan percaya 100% sama si Kilap. Wah, bener bego ya. Tuh. Bakal apa ada cucu, ada ponakan lu. Sekarang lu anterin banyak Lu ojek. makanya lu Merdani kalau lebaran apa nyabak ke rumah gua nyabak. Lu mah udah 3 kali lebaran nggak tahu nyabak ke rumah gua. Gua jadi haji lu nggak tahu lu. Saya minta maaf, Cing. Hari ini kagak pernah bilang sama saya. Bagaimana saya mau nyabaknya, kendaraan juga nggak punya. Udah ini mah begini. Iya, Cing. Lu jangan lama-lama di sini. Lu susul ke si rumah si Kilap. Tuh, takutnya nih duit habis sama si Kilap. Kalau benar-benar mau dianterin. Udah lama itu, udah lama dikasihnya. Ada istilahnya 3 bulan. Wah, masih baru mah 3 bulan Ini mah. masih baru. Masih ada ini mah. Iya. Ya, Ji. Iya. Saya pamit ya, Cing ya. Ya, gua pulang. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Cing. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi amat. Ya, Allah. Keponakan gua anak kemarin sore masih gua kena akalin. Biarin, biar berantem dia sama si Kilap. Si Kilap mati dibunuh, dia masuk penjara. Keponakan gua mati, si Kilap masuk penjara. Udah enak. Iya benar. Gua tahu. Itu kemana tamu? Gua suruh pergi ke rumah si Kilap. Emang Gua suruh maranin duit ke si Kilap. Bapak Haji kapan ngasihnya sama Pak Kilap? Nih orang susah nih, orang susah. Itu iya ke situnya. Akal lu kagak ada, otak lu otak encer kalau begitu. Jadi Bapak Haji. Nah sekarang begini, si Mardani datang ke rumah si Kilap, Betul. nanyain duit. Nanyain duit. Nah sebab nggak ada nggak gua kasih duit. Iya ke situnya. Marah si Mardani. Marah sama Pak Kilap. Berhubung si Mardani keponakan si Kilap kuncinya, si Kilap marah. Berantem dia situ ribut-ribut. Hah? Andai kata si Kilap berhubung juara, dibacok si Mardani. Mati. Mati. Si Kilap di penjara. Penjara. Tinggal gua hidup dedewekan. Oh begitu? Lah. Rojali. Iya benar ke situnya, Mang. Ya. Kau pelit, Abang. Abang lagi ya. Ya. Baik, gua tunggu bagaimana kabar. Tiap malam tidur aja sendiri aja, aturan asyik. Berani? Ma, Hah? itu ngomong-ngomong bener apa kagak, Ma? Dia gua mah percaya sama si Haji mah. Iya. Nonton dia orang Haji mah masih nggak bohong. Masa aja dia bohong, Ma ya? Iya. Ayo deh, Ma, kita jalan pelan-pelan, Ma. Lumayan. Iya. Siapa tahu udah sampai kita ke sana. Ayo, ayo. Aduh sayang, arana, arana. Dikasih duit rumahnya masih begini aja, Mak. Emang rumah dia ini? Lah kan bebeknya nggak ada. Atuh ngeliat mah saya mah ingatnya dari pohonan, Mak. Lah tahu. Coba, Mak. Assalamualaikum. Saya. Saya siapa? Pak Saman. Tapi bukan suara dia, Mak. Pak Saman? Ya. Oh, yang mangkal di pangkalan ya? Iya. Lagi di mana, Mak? Di depan ini ya, kamu perlu. Coba di depan. Tempo dah. Tempo dulu dah. Ada mau gua jurik kan. Tampangnya mah serem, Mak. Iya. Siapa ya? Saya, Bang. Iya. Lu lihat kakinya nanggang tuh. Lah, coba dah. Mak nungging coba, Mak. Mak nungging. Kakinya nganggang enggak? Sorry, Mak. Cing. Keramik baru dicuci. Masih kenal sama saya? Merani ya? Nah, dulu mah masih kecil. Lu udah gede amat. Oh iya, Cing. Oh, Mak ya. Lu ini adek lu ini? Iya. Istri. Yang dulu digendong-gendong. Si Sri. Kan waktu kecil mah sering digendong-gendong kan sama Cing dulu. Sri ini serigala. Kemarin ketemu Cing kemarin. Di mana? Ini iya, nggak bulan nggak hari ini tumben ini emak ini. Mama si Mardani datang ke rumah encing lu ini. Ada. Ya orang jalannya sama saya Bang Kilap. Ada Mardani. Iya. Emang ada perlu tah? Ada. Ada perlu. Ada perlu. Ya, kalau ntar ada perlu ntar saya panggil. Ya dibilangin dulu, tanya dulu. Ya kan ini mah saudaranya kita tahu. Kan ini ponakannya. Ya mungkin ada perlu baik kali ya. Iyalah. Ada keperluan penting. Iya, kalau nggak perlu ya, kalau perlu tungguin. Emang itu si Mardani? Mardani. Ih, bukan si Mardani. Siapa? Si Suri. Ini mah kolot lu ya? Iya. Di dulu mah masih muda, sekarang mah udah tua. Iya, kayak nenek gayung. Bener lah. Ini desa. Ini aki paculnya kemana Nek Gayung? Ada di rumah lah. Ini ngomong-ngomong cing saya ada nggak? Ya ada, ntar gue bilangin ya. Udah makan. Udah makan, Mak. Belum makan. Dari sono kemarin belum makan. Iya. Di sama saya belum makan. Dia bapak ngomong. Ini tuh San. Saya, Cing. Iya, Cing. San. San. Bebek, bebek. Bukan bebek bagong lah. Mak, gimana ngomongnya, Mak? Hah? Ngomongnya gimana? Aduh belak-belakannya lu. Mau minum, Mak. Dani. Udah. Iya, Cing. Atuh lu ke rumah mancing dateng tangan lu nggak bawa apa-apa itu. Ya boro-boro, Cing. Tadi mau beli tape jatuh di pasir. Oh, makan tuh. Iya. Cing, jauh saya melangkah dari rumah ke tempat Encing. Saya dapat kabar baik. Mak, baba lu, lu datang ke sana ngembang. Udah kemarin lebaran. Gua ngembang ke rumah besan nenek Saman, nggak ada kuburan. Mak, emang gua masih hidup? Cing, tolong lu mah. Gua masih hidup masih. Geblek ini. Apa bongkok macam betul. Bukan. Besok. Abang saya galak. Galak yang urusannya dulu. Orang masih hidup ngembang. Bongkok macam betul. Saya nyari kuburan emang nggak ada. Tolong. Saya udah beli air itu, air mawar sama kembang gua ikat. Di mana kuburan emak? Gua masih hidup, sial. Ini coba, ada apa coba? Ya lu ngomong dah, tadi udah dibilangin. Orang mah kalau mau kemari ngewe ah. Ngewe ah, nggak ada HP-nya. Oh. Tadi gua mau ngewe. Ada apa Bardani? Iya, Cing. Ini mah pesan Baba dulu sewaktu masih ada. Lu mau kerja ikut gua manggul? Enggak, saya mah nggak ikut manggul, enggak. Ah. Saya mah jadi amanat aja ini. Amanat apa, Tong? Dari Cing Rojali. Oh, Rojali. Iya. Amanat apa? Amanat apa? Katanya, warisan yang sudah dijual sama Cing Rojali itu sudah dibagi-bagi. Oh, kata Cing Rojali. Kata Cing Rojali. Bagian saya 200 juta, bagian Cing 200 juta. Katanya bagian saya dititipin sama Cing Kilap. Bagian gua dititipin sama lo? Bagian saya. Jadi mau dititipin sama emak? Geblek amat. Gue anak-anak punya duit dah dititipin. Tadi kita kan ke sono. Ya gampang juga nih. Jadi dititipin sama lo. Ini dengerin setan rencana. Ini nyawatin gua anak nih. Kadanan nyampe sini kasih ngopi ke siapa? Kadanan bapak moyang lu mampus. Punya bego lagi. Tolol. Ponakan dateng. Nih, lap nih. Jadi dititipin, dikirimin nama kiriman. Buk, si kiriman mah. Dagang dedek. Nih begini lah. Gua datang ke Serang, ke si Haji, besan kan besan gua. Iya. Gua besan gua. Iya. Lu begitu, si berani ngomong. Ngapain lu, Tong? Begini, Cing, nih kata si Merdani nih. Kata si Iya. Enggak ada, semurmu dari sore gua ditemui. Itu baik. Begini, kata si Haji, Mak, duit si Merdani ini udah dipegang sama lu lah, 200 juta. Kata Haji Rojali. Iya. Udah saya mah nggak ngerasa. Jangan bohong, jangan bohong. Nggak ngerasa saya megang, saya dititipin. Oh, nggak mungkin. Duit mah yang banyak sedikit nggak berbunyi, lu kasih. Anak yatim, dia modal. Hah? Dia kalau kaya lu enak ngeliat, aduh ponakan gua kaya. Hah? Dagang ini, dagang ini. Yang bagus kan lu lah. Dasar bibir kagak betulang. Ya yang betulang mah dengkul. Udah kesikut lu. Mardani, malu ini ngoceh habis minum apa? Minum gua teh jus. Oh. Teh jus. Kenapa katanya saya dititipin duit sama Abang Haji Rojali? Si Hajinya ngomong di depan gua. Gua nya kalau nggak dibayarin sama si Haji, gua nggak datang kemari lah. Wah, ini urusan dia mah. Hah? Ini kalau berangkat kan lu yang jelek malam. Bagi di 200 juta. Yang jelek siapa? Hah? Gua juga jelek malam. Ini gua juga kagak tahu nih nenek. Begini, Mak. Iya. Saya memang pernah datang ke rumah Bang Haji. Ya bagi duit orang. Tapi saya kagak dititipin. Wah bohong nak nih. Emak kali yang dititipin sama Bang Haji. Gua juga suruh kemari lah. Suruh kemari. Udah 3 bulan di Sumerdani bagiannya 200 juta lu yang megang. Begini, Mak. Ya. Ini semuanya pembohong. Pembohong. Ah, Sri. Mardani, lu keponakan Cing. Iya, Cing. Ini si bebek besan nggak ada artinya. Bukan nggak ada artinya. Kan gua yang besarin gua. Kadang-kadang udah kan makanan roti apa. Ya tapi ini kan keponakan saya. Iya. Nih kalau memang saya nanti datang ke rumah Bang Rojali, maka saya dapat bagian berdua. Emak saya sisain 2 meter kali semeter. Lu mau jalan begini. Ya beliin baju, ya baju kiamah. Ya yang pinggang ada talinya. Daripada emak hidup nambahin dosa, Ya, lu sama tolol. Mendingan mati. Ah begini, Mardani. Lu jangan percaya sama Cing Haji Rojali. Iya, Cing. Sebab Cing Rojali itu adalah orangnya tega. Betul. Gua datang, gua preman di Priuk dikenal dari Sabang sampai Merauke. Iya, Cing. Dia masih bohongin gua. Apalagi lu anak kencing aja belum lempeng. Cing. Sebelumnya saya minta maaf, Cing. Iya, kalau memang ini cuma fitnah. Saya juga tidak menuduh Encing untuk mengambil uang 200 juta. Gua jadi saksinya. Nah. Minta nih abang gua. Oh. Sampai ke goleran tuh di Bang Haji nggak dikasih. Itu yang goser-goser. Iya. Jangan protes nenek-nenek teko matiin. Iya, Cing. Sekarang saya percaya Encing bahwa ini hari uang... lu saksiin berikut adek lu. Iya, Cing. Berikut ini nenek-nenek moyang. Iya, Cing. Anter gua ke rumah Bang Haji Rojali. Mardani. Iya. Ya. Berapa ribu bagian bapak lu, berapa ribu bagian gua. Nah. Iya. Kalau memang diaturin selamat, nggak diaturin kita gulung. Iya, Cing. Ya. Ayo kita berangkat. Nenek-nenek mah nggak usah campur. Ini urusan saya. Iya. Sebab saya kalah warga. Kalah warga, kalah jengking. Ayo berangkat. Iya, Cing. Mudah-mudahan apa yang diucapin sama Abang Kilap itu bener ya kali ya. Iyalah. Jangan-jangan memang belum dibagiin kali ya sama Haji Rojali. Aduh, pangkatnya sih bener titelnya Haji. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gimana? Ada perlu lagi gue bisa Haji. Ya Haji. Iya. Le. Dia lagi aja. Emang nggak kemana gua kalau lari-lari juga. Woi Alexa. Apa? Emang gua jalan. Ini kenapa balik lagi aja lu? Kata si Kilap juga nggak megang duit. Gua dari rumah si Kilap, gua berantem sama si Kilap. Satu lagi, lagian geblak nih nenek. Emang? Bohong aja dibohongin. Emang? Nah ada. Dipikir, kikir. Emang pernah? Iya. Kesini. Iya. Terus? Kilap. Nah. Tapi nggak dikasih malah berantem. Tadi saja ngomong, udah dikasih. Orang mananya yang bener? Di gua nanya bener, Le. Udah dititipin 200 juta. Udah sekarang mah matanya langsung. Marah. Gua marah. Marah. Berani yang marah, mama siapa besan marah. Aku nggak apa-apa, Pak. Nggak pantes, tolol. Udah, biasa mang becak juga lah. Juga dia hukum korma dia. Karma, korma. Bapak ada bapak? Ada di dalam masyarakat. Orang mah dibilangin kayak tadi. Bilangin apa kan saya nggak tahu. Kamu nggak tahu? Coba. Mau orang nanya bang, rumahnya nafsu. Kagak mang, dia kan masih empos saya. Ah, tumpu juga buset. Ngetap mulu. Udah biasa mang. Nih bebek besan balik lagi. Perlu balik lagi. Iya cing. Udah dikasih masih Kilap. Mana boro-boro dikasih, malah saya pada ribut di sono. Hah? Atuh, ini ngomong-ngomong Encang bagaimana urusannya? Ini lu kasih Kilap udah sampai belum? Saya? Iya. Atuh saya udah sampai ke datang ke sono. Dikasih, masih Kilap dikasih. Boro-boro dikasih, dia juga katanya nggak ngerasa. Tuh. Ini mah begini aja, ini mana yang benar sebenarnya? Katanya Encing udah kasih uang 400 juta. Tapi iya. Dia nggak nerima sama. Nggak nerima dia? Iya. Ya emang sama gua nggak gua kasih. Ngadu gombel. Nih maksud gua mah makanya gua gituin juga. Iya dia ngadu gombel. Ngadu gombel. Maksud gua lu biar ribut masih Kilap surang bunuhan. Oh, jadi maksud Encing kayak gitu rupanya biar supaya saya sama saudara ngadu sama saudara gara-gara warisan. Iya. Aduh jangan begitu, Ceng. Sebenarnya mah kalau memang itu hak orang tua saya ya kasih. Jangan saya suruh datang ke rumah Cing Kilap. Ini tahu Mardani. Surat serepek apa tuh? Ya, surat sertifikat. Nenek. Nah. Nenek-nenek cuma tibas besan. Hah? Jangan ikut campur, saya lagi bicara. Tapi san ini yang ngadain gua bukannya lu, Ji. Hah? Kadanan lu lagi kecil mah datang ngasih beras. Hah? Lu ponakan gua makan apa kagak? Kadanan kemari mah kasih. Bakal apa ada nenek-nenek? Nah, itu begitu gua sekarang bagiannya bagi kan. Apa? Lu mau habis kagak ikan dia san penjara bener kan? Nyautin gua. Nyawa gua sewa dayar penjara. Ya lo, dari kecil belum pernah datang ke rumah gua. Lu ngaruh gua mau mati lu. Mau ngapain gua datang ke rumah nenek-nenek orang susah? Nih bapak lu mati emang bawa ikan jengkol 2 kilo. Boro-boro ya, Mak. Cuma begini saja, Cing. Apa? Masalah urusan aman Cing Kilap mah saya nggak mau tahu dah. Yang jelas saya mau meminta bagian orang tua saya dah. Dani, ya, jangan Cing. Lagi baru lu minta harta warisan sama gua. Gua apa mau yang lu nyari kuburan mahan ngawaan gua kasih sama. Cing. Cing boleh bicara apa saja terhadap orang tua saya, tapi kalau sudah membawa bapak moyang, sudah menyangkut harga diri saya. Hah? Saya tidak pandang encing tinggal encing. Hah? Jauh saya datang ke rumah ke tempat encing cuma minta warisan, Cing. Tapi kurang ajar lu. Bener, Ji. Oh, penyakit dadakan, penyakit pagi kena seturuk. Ya. Kena penyakit seturuk, penyakit. Ya itu yang ngebengkung. Aduh, ini tiap pagi ngodok begini nih. Iya, aduh. Ini penyakit seturuk. Tuh, no, lihat kelingkingnya pada bengkok. Tiap pagi nggak salah ngobel terus. Oh, woi, aduh. Makanya Bapak Haji jangan serakah. Itu kan ada harta banyak anak yatim. Tuh, Kak. Oh, ibu mana ibu? Ibu mana kena asam urat lagi? Iya, ini kena seturuk. Aduh, udah pegang. Gua nyusulin Mas Aman. Kalau nggak disembuhin sama dia berabe. Pagi begini aja ini. Mau diobatin, Pak. Mamang, cepetan kasihan Bapak, Mang. Mak! Mak! Sini, Minta tolong, Mak. Ini, Mak, minta. Ini rem dada tukang becak kayaknya lelet. Ma, bapak saya melet-melet kenapa ini, Ma? Si Alexa nggak mau botak selamanya. Ma, minta tolong, Ma. Bapak Haji kena penyakit seturuk. Ono lihat begini aja, Ma. Kata juga apa, Ji? Haji. Tolong. Ma, aduh, Pak Haji beneran, Ma. Bodo amat, bodo tuh. ah. Anak yatim. Ntar dulu, Ma, aduh saya ketalak rembetuk. Bule, bule ambil air. Saya ketalak rembetuk. Nih, Nang, kalau dia baik, suruh ngomong. Bagian dia bagi. Tuh, diobatin tuh. Ini udah ada. Nggak ada yang minum, gua tabok. Obatin, Mak. Ini Iya. nggak diminum, gua tabok. Woi, ngambang hijau. Obatin, Mak. Itu mah gua Neng. sakit nggak mau itu pada hijau Pegangin, ngambang begitu. Pada hijau begitu, halo. Kata bos bengkung juga apa no? Iya, iya. Daripada ditelan Ji, aduh itu mah pada ngambang begitu hijau. Ih. Ada apa ini? Ada apa ini? Ini ada orang situ. Iya, tukang beca ngamuk. Sembuh udah. Obatin, Mak, udah diobatin tinggal jampein, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Tungte, tungte. Tungte, tungte. Makan sayur alapnya pete. Makan sayur alapnya pete. Siapa unta inte? Siapa unta inte? Aki ne, aki-aki gini teh gecerot, gecerot. Maka jangan tukang beca di jok beca kecerot, kecerot. Tuh, tanya Mak, tanya. Ya, Ji, ingat Ji. Bukan bebek bagong. Ada apa emang? Oh, no, no, ponakan dulu no. Kenapa? Bagiannya. Cing, Gua belum nyampe no. saya Cing. Iya, Cing hampir saja tadi ada kecelakaan. Ah, Iya. Nih Dani. Iya, Cing. Bebesan. Iya. Mana si Kilap? Kilap taruh di rumah. Ini begini. Nah, sadar nih. Memang gua juga istilahnya yang banda ini yang disebut istilahnya semuanya 4 hektar itu. Nah, Gua mau kuasain sendiri. tadinya. Iya. Tapi setelah jadi stroke, Lu orang-orang ngebahan gua bagi, makanya juga lu istilah gua adu domba. Supaya lu pada mati. Domba kan Cing. jatuh ke gua semua. Taunya Allah mah hukum karma berlaku. Betul, Cing. Jadi sekarang nih gua sadar. Iya, maksud Cing gimana? Nah sekarang memang gua mau udah ngejual 2 hektar. Iya. Masih ada 2 hektar lagi lu berdua sama si Kilap. Oh, saya banyak terima kasih, Cing. Kita ke desa aja Nah dah. sekarang, Ah. iya. Ini undung-undung cobaan. Cobaan. Encing. Iya, Cing. Nah kalau juga umpamanya juga ada orang sini, jangan diturutin Encing. Iya, Cing. Tuh. Iya. Jadi sekarang kita ke rumah. Encing lu ke rumah si Kilap aja ke balai desa. Iya, Cing. Sekalian dibalik namanya. Karena harta bukan di atas segalanya ya, Cing. Iya, Ayo benar. sekarang kita ke rumah Ayo. Cing Kilap, kita bagi-bagi. Demikian tadi cerita menuntut ahli waris tiga saudara sampai di sini tamat. Tuan rumah selamat dari kru Lenong Sinar Terang saya selamat. Saya berhenti dengan hormat saya tutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.